Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Bakale delivery bakale so competence nde mutati muone ngakhale kuti padakali panopa palibe nzimayi tione kutsogoloku ma appointments ena amene akubwera awawa ndiwongo yambirapo chabe kuti zinthu koma liziyenda bwino isayime iyayi pamenepo ndiyankha funso la kuti mwina nzimayi palibepo komanso muone anthu amene apangidwa appoint muona kuti akuchokera zigawo zosiyana kandi ndachayima makambaza kuti apena akuteroko ndekuti ngatakupanga kuchokera kumpoto uzikhala kuti anthu akumpoto udzayang'anira tinene kuti iyayi samakhale ndi maganizo amene mindset imene itisinthe ngakhale utachokera kwina kulikonseko ngatakupatsa kuti iwe ndi inspector general iweyo ntchito yako now rise above regionalism, rise above politics. Iweyo no ntchito yako ndiyoyang'anirano yoseva amalawi wonse chimodzimodzi ngati uli vice president kaya kuchokera ku northern region kaya kuchokera ku central region ntchito yako ndiyoseva amalawi kaya ndiwe minister kaya kupatsa minister ngalimema amakambira kuti agangata ndipo ndapangire congratulate agangata kosa amene apangidwa appoint kuti ngati uli minister of state ntchito yako siyo tipopeza kuti wasakidwa choka ku central region ndekuti kuzikhala nokuyang'ana ku central region kokhako ayi ntchito yako tsopano yafika pakuti noyang'anire amalawi wonse timati nditero kuti izizo ndi zimene zikuchokera ku DPP philosophy yathu mindset yathu yakuti pamene tikukhala tonse amalawi tikulowa amene koma tikalowa amene tikukagwira ntchito yakuti tukaseva amalawi uli ngati mpira wema paliyo matumasira number 7 number 8 wina selection mukamva kuti national team ena machokera ukena machokera koma tosefe ndife amalawi tikufuna kuti malawi akakhale bwino titengenso chimodzimodzi kundaleko kuti pamene wali wakati mu ground limene ukaseva amalawi mavundi nimalize choncho kuyankhula kwake chabwino tathokoza kwambiri. Mtsogoleri wa dziko lino analankhula loweruka lapitali kuti tikuyenereka kubwera pamodzi ngati Malawi tigwirizane akuti dzikoli ndi la Malawi wina aliyense komanso amati tikhale anthu olimbikira kuti Malawiyu asinthedi. Nde timafuna tidziwe kuti potengera ndi nkhani za ndale mmene zikuyendera mdziko muno zithekadi kuti mtsogoleri wa dziko lino chipani cha DPP chibweretse anthu onse pamodzi kugwira ntchito limodzi posatengera kuti uyu ndi wa chigawo chanji uyu amachokera ku chipani chanji uyu amachita zotani zithekadi kapena ndi mawu okha ongolankhula mmene amachitira atsogoleri ena onse mbuyomu. Tiyambe ndinu ana Malomba. Ndithokoze chifukwa cha funso limeneli tangomaliza nkhani ya kusankhidwa kwa atsogoleri pamenepo mukafunsa funso limenelo yankho lake lili kasankhidwe ka atsogoleri amene angosankhidwa Malawi aliyense mmenemo kuchokera kaya kumpoto ku central region kaya ndi ku southern region ku eastern region ame general kumenekoko ajafu ndakuchokera kumanguchi ndi tikatengera kuti nokoti dziko linolo tonse tikhalira pamodzi mmene mukufunsamu kuyankha kwake chitsimikizo chake ndi chakuti mmene maonera cabinet imene yangotulukayo kuyamba kumeneko ndi zotheka amalawi kusiya ndale poteroko tiona umphawi wathu ndipo ichicho nchimene aprofesa asapita mutali ndi boma lawo achitsimikizira kuti ndipo zisintha tifananira kuti zisinthatu zinthu ndipo zinthu zikusintha mmene timakhalira kale kumapanga mwina kayendetsedwe ka dziko kokondera zimenezo ulendo uno komano funso langa ndilo kuti mukwanitsa kubweretsa pamodzi anthu sinangati naona kuti loweruka lijanso ena amati yayi atikaniza kuti tisapite nde timafuna tidziwe kuti mukwanitsadi ngati chipani cha DPP kubweretsa anthu onse pamodzi kodi mukamati kukwanitsa tandifotokozera bwino mukwanitsa kwabweretsa kwa mtundu wanji chifukwa ife mmene tikonena ife ndikugwirira ntchito pamodzi ngati munthu ali ku opposition kaya ndi wa Malawi Congress Party kaya mwa chipani china chake kumene kujaso nayenso ali ndi gawo akapita ku nyumba ya malamulo amaperekanso timati checks and balances amene uja mpatseni mpata muloleni azipereka ma checks and balances aliyense sangakhale mbali yolamula sizingatheke yani ndi mukati tibweretsa aliyense pamodzi kwabweretsa kwake nkutera kuti tosefe tikugwirizana kuti dziko lathu lili ndi mavuto kuli njala kuli kusowa forex
tinangati tani ndi akuboma agwire ntchito yawo, aku opposition agwire ntchito yawo, amabungwe agwire ntchito yawo, aku polisi agwire ntchito yawo, ASB agwire ntchito yawo. Izi zono nde kubweretsa pamodzi nde tikati tikwanisa ife tikukhulupirira kuti tikwanisa chifukwa mtsogoleri wathuyo ngwa experience. He's a professor, sikuti ndi munthu wamba yani. Ndi wa experience komanso ntchito imene anagwirapo kale komanso tili ndi history yakagwidwa ntchito ngati imene. Chabwino tamva Namalomba takumvani Wanangwa ukhoza kulankhulapo zotani mmene alankhulira ndithu Namalomba pa nkhani imeneyoyo ndithu ya unity and hard work kubweretsa ndithu amalawi onse pamodzi. No ndamvetsetsa Namalombawo makamaka iwo achilimika kuti yayi aliyense amene ali malawi muno ali ndi gawo, kaya ali kotsutsa, kaya ali mbali iti, kaya ali mboma, kaya ali private, ali ndi gawo lotagwirepo kuti dziko kubwera pamodzi kukhoza kutheka ngati tikulolerana, kaya wina ali mbali ina kapena ali zimene democracy imafuna. Panali manong'onong'o amene unanenapa kuti kodi ndizoona kuti mwina umatengera amene manong'onong'o analipo kuti mtsogoleri amene wangochoka pa mpandoyo azasichakwera kumwambo olumbiritsaku kunalibeko. Komano tinaona sokalata imene imazungulira kuseweza kuti akuti iwo akubwerako amafuna koma khangati kuti anachita kuchotsedwapo pa ndandanda kuti yayi awa asakhalepo pa ndandandawo. Nkhani imeneyi tikuyilimbikira fachani timafuna timvetsetse chifukwa ndi chinthu chimodzi chikanakhala pa Chingerezi ngati symbol mwina zikanakhala zoonetsera pamodzi kuti tsopano tayambadi kulolerana tikubwera pamodzi aliyense pambuto yake sikuti aziyendesa nawo komalo komano akhozokhala ngati imene tinaona kumene kudza kunalaba kili muluzi kunala Joyce Banda amene anakhalapo mtsogoleri komano akupuma chimodzimodzi achakwerawo ndi opuma pakali pano so kukhalako sichikanakhala chinthu cholakwika. Kodi anachotsedwadi ngati anachotsedwa zolinga zake zinalicha mwina pakhozokhala zifukwa zokwanira zimene anthu akufuna amvetsetse. Posachedwa pompa tikhale tikulankhula ndatu lankhani athu ndikuona wezi apa Lirede komanso Jason kuchokera ku Zomba. Ndimafuna ndipemphe a technical kuti mungompanganso add Jason kuti tilankhule nawo limodzi tikayamba kuyankhula ndi wezi apa. Namalomba timafuna muyambe kaye mwayankha funso ili mwamsanga ili Wanangwa wachula pananenso nachula kuti akuti achakwera anachosedwa ndithu pa program yachiwiri yomaliza imene inatuluka pamwambo wa Saturday. Mutha kuyankhulapo zotani? Ndiyankhe kuti kuchokera kwa president his excellency professor Arthur Chitatuta anafunitsitsa kuti achakwerawo atabwera ndithu ngati mtsogoleri oti akutuluka iwo akulowa, ndipo komiti imene imayendetsa zimenezi inatenga chiganizo chimenechi. Koma nkhani ino inafika pakuti atafika no kwa achakwerako kuti muko kuti kodi tsopano akabwera kodi mupanga guarantee security kapena safety kuti anthu kumastandi kapena sanga apange chipongwe kwawowoza. Ndi nkhani imene inakhanga yovuta ku organizing committee kuti tsopano pamenepo anthuwa sunganene kuti unena kuti uwaletsa kapena tingaletse bwanji chifukwa anthu aja mchigulugulu. Ndiponso ino amene munapita kumene kuja mumaona mmene amapangira ena kumayimba zinyimbo ena kumatani mapresident ena akamabwera kumachirira kumatani ndi kodi akabwera zizakhala bwanji. Ndefunso limenelo linavuta ndithu kuti no organizing committee ko atsindike kuti yayi anthu amenewo kuti ino tingathe kwapanga control. Ndino itapita nkhani itapita kumeneko kubomako ndi pamene amanena kuti yayi the best is kuti no asabwere. Chifukwa chake akubomawo anatulutsa program inene chonchi mind you program imene iru ndi program ya boma si program ya kuchipani ya aboma anda amene amayendesa program imene ndi kuboma komweko anapanga chiganizo ku office komweko kwako lini zambako anapanga chiganizo kuti ya imene zililimu ndi kuti a president amene akutuluka achakwera asabwere. Koma no sikunena sikutanthauza kuti ndimafuna nditsindike peneko kuti ifeyo kapena president section professor sana analibe kuyankha mwachindunji a DPP simunalese a president kuti a president akali kuti asabwere mbo sitinaletse mpang'ono pomwe programu munalembanso mukufuna mutuze kuti sinu si feso amene nalemba program imene chai. Wanangwa imva nkhani nkhani imene ndaimva ineyo are you convinced? Kwambiri ndathokoza Namalomba makamaka chimene akambapana Namalomba inenso ndimachiganizira
nkhani ya kuti kodi kukanakhala zotani abake muluzi anachoka pampando ndikalekale a Joyce Banda ndikalekale anali nzofoka zawo koma mwina pano anthu pang'ono anakhala ngati anaziwala mwina adi kukanavuta chifukwa kwa amene amazungulira stadium akhoza kuona kuti nyimbo ngati za chinyozo kwa amene akutuka kumene chakwera zinaliko ngakhale iwo kunalibe ndiye mwina adi akanati atulukira nkuthekadi kuti nkhani ya chitozocho chikanakhala chachikulu kwambiri mwina pena pake ndikumvetsetsa kukhala ngati mwina kanalibe kachiganizo kabwino kwa ineyo mmene ndikuonera kuti asabwere I think kanali kachiganizo kabwino mwina kukanatha kukhala ngati chipwirikiti ndiye pamaso pa alendo kuti tizoonekana kasi panaso alendo amayiko ena kuti tizooneka tikulozana Chabwino. komabe tikhozopeza njira kutsogoloko kuti tikhozozimitsa motani nkhani zambiri wezi Gausi wadzuka bwanji kulilongwe ndadzuka bwino kaiwe inetu ndadzuka bwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko pa nkhani tikukambirana tsiku la lero inetu kuno ndi munthu mmodzi amene ndikufuna kuti ticheze amene akuyenera kuti amene walola kuti ticheze tsiku la lero ndi amene akhala kuzifotokoza dzina komanso ndikhale ndikumfunsa mafunso okuti azitha kuyankha tikudziweni dzina ine dzina ine ndi James Bandawe kuno ku 23 and 6 nkhani yetu tokambirana pano ndiyokhuza zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko lino Arthur Peter Mutharika pamene amalumbiritsidwa ku stadium kumeneko mzinda wa Blantyre inuyo speech imene anayankhula Arthur Peter Mutharika mnayiona bwanji ine kupeza mawu ndi mawu maife tikufuna zinthu ankhula zija nzabwinobwino ndithu zokoza Malawi komano kuyankhula ndi kuyankhula chabe anthu tikufuna action bwinobwino pa ground kuti zikuti bwanji mafuta zipezeke muzipatala mankhwala akhalemo policy ipezeke zomwe tikufuna speech yo of course speech ndi abwinobe koma speech kwenikweni ilibe kanthu koma tikufuna action kwenikweni mukati mukufuna action mukufuna kuti a president apange zinthu zotani anthu owazungulira akhale otani ndi zinthu ziti zimene niyo monga achinyamataso mwina mungadakonda kunena kuti a president azikebe patsogolo pamene akufuna kuti akwaniritse masomphenya awo a dziko lino ndi mene anafotokoza pali zinthu zambiri monga ngati choyamba kalembedwe ka ntchito osamangolemba ntchito anthu akuchipani chifoti ndiwo akulamulira basa zimwe kapa anthu akuchipani funika ntchito kumalemba anthu omwe ali ndi kuyenerera kuti angatogwira ntchito ali ndi zoyenereza ntchito mangopereka kwa anthu kuti ndi achipani ayi napesa achinyamata timafuna koso ngongole zija zitipeze koso za mifizi waboma lathali nalonso limangopereka kwa anyamatawo ndezi zikapitirira ndikuti palibe chomwe chikuchitika pankhani yokhala bwino umodzi ngati amalawi anatsindika kuti iwowa sakusungira mangawa iyayi tiyeni tikhaleni dziko lino ka wina ndi wa DPP wina ndi wa UTM wina ka ndi wa chani tikhale bwinobwino mwa umodzi ndi bata ndimukuona kuti zimene zize ndi zabwino zimene zindi zabwino kwambiri zimene zabwino kwambiri chifukwa zimene zomwe zimamanga Malawi chifukwa zipani zinachotipeza makuyamba tinali Malawi ndesi zingati pangise zoti anthu fe tizikangati ukangana ayi point imene jenali yabwino ndathokoza kwambiri mwina mtokhani maomaliza maomaliza ningoti congrats apule mwawina zimene motu ndimene ndachezera ndi amene ndapeza pa msika wa ku 23 ndathokoza kwambiri wezi Gausi zikomo Jason Malowa wadzuka bwanji kuzombako uli kuzomba koma iwe chifukwa ati umakondoyendayendatu kuti yayi pano ndili kumangochi pano ndili kwakuti ya ndi kuzomba ndikoti yankhula mauno kuchokera pa DC pamene takumana ndi abambo awiri ayikira ndemanga pa nkhani imeneyi kuti kodi imene anayankhula president mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika azimva bwanji choyamba dzina lanu ndi kumene makhala ine Emmanuel Dala nokuzomba ndi makhala kuchina mwali ayankhula mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika mwazimva bwanji nanga zakupatsani chiyembekezo chimene mayembekeze zomwe anayankhula mtsogoleri wathu Peter Mutharika tinaziva komanso zinatigwira mtima koma tsopano ifeyo panopo tilipo kuti tikuyembekeza kuti pa zimene anayankhulazo kuti zichitikadi kuti nthawi zina andalewa amatheka ngonena chonchi pamaso koma zinthu osachitika
pamene zikuonekera mumene amayankhulira mucha si khumbo lawo limene tikuoneka kuti ndi khumbo lawo zikuoneka kuti ndi khumbo lawo limenelo ndini chiyembekezo chanu ndi chotani ndeno omafeyo apapa tili okayikabe tilibe chiyembekezo china chilichonse chifukwa sinanka zinthu zinachitike izo ndizongolankhula zichitike ka Emmanuel Mdala tokoza kwambiri Emmanuel Mdala tiyankhulenso ndi abambo awo otsiriza dzina ndi kumene mmakhala. Ine ndi Stephen Emmanuel Makatanje ndimakhala kuchinamwali kwa Sogoja kumapano ndili mtaoni. Mtengo umene anayankhula atsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika umva bwanji? Mtenga ife monga tisamala okhunzidwa ataulandira komano ndi chiyembekezo kuti kumene zimene zichitikadi chifukwa pani mfesto amene ankayankhula nthawi ya kampeni anambe first yawo inayonera kuti njala ndi yani ndi Katangale mboma mwachuluka kwambiri ndino ndikuda kusichona kuna kuti kodi Katangale so Katangale anambika pakanthawi chipani chawo chomwe chonse munali Katangale kodi ayamba kwamanga amene chipani momo kapena ayambira mwa MCP wamwe chiwe chikundabisa ndi chimene kuti kodi Katangale amene ayenda motani apa kwapo so manifesto ndi ndomveka kwambiri una kuti apa kuna tani atachoka Katangale ndi kuzibwa malia ni ilongosoka kwambiri Kote kuti chimene muyembekezera inuyo ndi chotani pene tikuyembekezera kuti ambe kuti kufuruka Katangale kuna kuti aoneke pambamba mina achita Katangale ndi aoneke kuna kuti anthu ondotani komanso chachikulu ndiona kuti mina aonjera kuna kunkhani ya njala the first gome adamba khuza zinthu ngati zimene zozo kuona kuti muziko la Malawi nditambasuka kwambiri tathokoza kwambiri dzina lije mwati Emmanuel Makatanje kwa Sogoja ziko kwambiri atitero tisapite patali kwambiri chabwino ndathokoza kwambiri Jason Malowa kuchokera ku Zomba zikomo kwambiri zikomo ndikukhulupirazo kuti anamalomba komanso a George Chaima mwamva amene alankhulira anthu ndithu komano chifukwa cha nthawi apa mwamsangamsanga ndimafuna ndipite ku nkhani ina imene mtsogoleri wa dziko lino anakhazikikapo kwambiri nkhani yokhudzana ndi kuthana ndi Katangale komanso anachenjeza anthu akuchipani amene amakonzekera kuti boma lathu likalowa ndiye kuti tidyapo ndi nthawi yathu nafenso tidyepo ndipo anachenjeza kuti never say I never warned you anachita kunena ndithu mokhazikika choncho a George Chaima nkhani imeneyi mukuiona bwanji kumbali ya kuthana ndi Katangale komanso anthu andale amene amafuna kuti adyepo komanso mukamayankha mafuna mphatikizepo kuti ambiri amene mwina pano tukamba ali kuchipani cha DPP akuluakulu kutsogoloko ali ndi mabelo mthumbatu kuti kodi nkhani imene yathana nayo bwanji anamalomba tucheza nawo pakadali pano nawonso ali mbelo yawo nthumba akumalankhula ali ndi belo yawo nthumba kuti nkhani imeneyi athana nayo bwanji tiyambe kumene kwa George Chaima. A George Chaima zikuoneka ngati palainipa a George Chaima atithawa koma mwina wanangu atayamba asanayankha namalomba kuti nkhani imene yathana nayo bwanji amuthalika ndi boma lawo ndayamikira nkhulira amuthalika makamaka pa nkhani yokhuza amene ayendetsere dziko lino imodzi fundo imene anayimapo ndi imene idi yoti iwo athana ndi Katangale ndipo sakuonanso kuti aliyense amene ali mboma mwawo akhale mmodzi mwa otenga nawo gawo pa nkhani yosokoneza chuma cha boma. Anatsindika ndikukumbuka kuti tione boma kuti boma si la DPP boma si la munthu koma boma ndi Amalawi kufuna kutsimikiza kuti cholinga chawo ndikuti Amalawi titukire limodzi osati anthu ena awiri atatu ndi amene atukuke. Komano tikibwere ku nkhani imene wandifunsayo kodi Katangale yodi atheka ndena nenaso mbuyo mukuti poti pakamwa podyaza mchere nthawi zina pamangolankhula chimene chimavuta ndi choti koma mayankhula atu kuti ali serious abutali pakamwa bakozonena nonso kuti tilidyera never say I never warned you anatsindikadi komano nkhani ndi yoti chimene chimavuta nthawi zina mwina pachewa amati khoswe udzano akakhala pa nkhate kuti umugende no ukhoza kuswa nkhate ndi upanga bwanji fa nthawi zina amene amakapanga Katangalewo amakhala ndi anthu oti iweyo mwina uli nawo pafupi kwambiri kapena ndi anthu ako amene umadalira unayikapo ndiweyo fa anthu oterowo alipo ndipo tisanene kuti mboma la DPP limene lalowayi mulibemo anthu oganiza motero alimo. Choyamba chitsanzo choyamba tayamikira kwambiri kuti kabineti yasankhidwayo ndi maudindo ena amene asankhidwawa ndithu ndi maudindo opatsa chidwi chifukwa
pali kubalansa nkhani ya religion komanso mukubweretsa experience ya anthu amene anagwirapo ntchito maudindo osiyanasiyana ngati Adakamau, Saidi, Aluhangawo, tikunena Achaponda, Mwanamveka, koma ena amati kukanakhala bwino kwambiri ndinenso ndikuti kukanakhala bwino kwambiri mu nthawi imeneyi kuti zimene analankhula Mutharika ku stadium zitsa ziyambe nokukhazikika mu mtima mwa anthu kuti mwina ati tikupita kutsogolo kumene sitimva zoti apa pachitika zina zake kaya uyo akulemera mosadzika bwino anthu. Okay, munthu amene akuganizidwa kulakwa si wolakwa, tiye nditsindike pano. Sindiye kuti munthuyo ampeza wolakwa kapena kuti akusweza kuti mulanduwo ukazatha adzalowa ku ndende yayi. Anthu nthawi zina amatha kutengedwa kupita kukayamba mulandu pamene ali wosalakwa, mwina akuaganizira molakwika, zimatengera khoti liunike ndi kumpasa munthu ufulu kuti iwe tuluka wamasuka kapena iye atakupeza wochimwa. Komabe kuti zinthu ziyende bwino ambiri timapempha kuti bwanji anthu amene akuoneka kuti akuganiziridwa kuti ndi wolakwa akuyankha mulandu, bwanji anthu amenewa pa nthawi ngati imeneyi kwasiya kaye pambali cholinga choti athane ndi milandu yakukhotidza amasuke amasuke ngati ali osalakwa. Mwina nthawi imeneyo pamene nkwayitana kuti tiyeni tsopano tiyendetse chani, chifukwa nanga tikanena kuti tikuthana ndi mchitidwe wakatangale tifuna tithane ndi mchitidwe komano ali anthu mwina ambiri ka kabineti idza ikapezeke mwina anthu sindikukhulupirira kuti sananene ulendo uno kuti alekesa 20 koma ndingowapempha kuti apitirize mene anachokera padza pa 20 amalankhulaso kwambiri kuti osapitiriza kuti tionenso 40 30 yayi 20 yomwe idza Mutharika imedza munkachita bwino mupitirize. Sono busakhale kuti 20 akamabwera mwina ka 12 15 akuyankha milandu ndi anthu ayambokayikirano kuti kodi nkhani yothana ndikatangale ithekadi. George Jaima ndakuonani mwabwera pa line pa asanayankhe Anamalomba nkhani imeneyi timafuna mwina ndemanga yanu ndiyotani pakusindika kumene Mutharika anayankhula kopanga anthu amuchipani amene amati tidye ndi nthawi yathu komanso nkhani yolimbana ndikatangale. Inu kulankhula kwa president ndimene amayankhula mukhoza kuyankhulapo zotani? Ine ndinganene kuti a president anayamba ndi maonena kuti DPP yabweraso mboma koma kubwerako yabwera ndi lonjezo latsopano komanso masomphenya atsopano. Ndikupemphani kuti mulankhule ngati doctor, mulankhule mwa msanga ndithu koma kukhuza madera ofunikira chifukwa nthawi apa ndesikulola. Okay, ndiye amanena kuti abwera ndi masomphenya atsopano kusonyeza kuti akuchita refer back kumene tinaliri kapena kumene analiri. Zimene anachita mbuyo zosakhala bwino zawapatsa phunziro kaya analonjeza zinthu zoti sizinachitike pano ayamba kuchita. Ngati anali ndi masomphenya amene sanakwaniritsidwe ndiye kuti pano akuyenera kukwaniritsidwa. Nkhani yakatangale ndi chimodzi mwa zinthu zimene zinkatchulidwa nthawi imeneyo anali mboma. Ndiye aziona ubwino ndi uyipa wake ndiye tsopano kumvera kwa kuyitanidwanso ndi Amalawi. Ndikukhulupirira kuti akuchita emphasize kuti zimene munkaziona kuti sitimachita bwino mbuyo pano tikuyenera kuti tichite bwino chifukwa chakuti pangano lathu tsopano sili pakati pa ifeyo ndi DPP koma lili pakati pa ineyo boma langa ndi Amalawi. Ndiye ndikukhulupirira kuti Mutharika pano ndi munthu onena kuti ali ndi experience ya utsogoleri wa dziko komanso nditate ngakhalenso tikayang'ana pa nzeru tikhoza kunena kuti panopo aonjezera kukhala ndi nzeru zakuya kuposa mmenenso ankayendetsera boma mbuyomo. Ndiye ndinacho chikhulupiriro kunena kuti nkhani izi zakatangale a president Mutharika sakungonena chabe ndipo chenjezo lapita kwa Amalawi aliwonse kuphatikizira ngakhale DPP. Chifukwa chake ananena kuti dziko ili amanena kuti Malawi does not belong to the DPP either. Malawi belongs to us all. Kutanthauza kuti Malawi ndi watonse ndiye iwo abwera kudzalamulira Malawi ndi kutsogolera Malawi kuti zinthu zakale zimene sizinkachitika zabwino tsopano ziyambe kuchitika posunga pangano ndi kukwaniritsa masomphenya awo atsopano. Anamalomba
ndi nthawi yanu timafuna tidziwe kuti izi zimene alankhula a president izi boma lawo liwonetsetsa motani kuti zikuchitikadi nkhani yakatangale ndi mbiri yakale mdziko muno komanso musayiwale nkhani ya belo yanu ili nthumba imene ndakambayi kuti kodi milandu imene ipitirira nditero ndateka imene ndalimbana nayo re mwalimbana nayo ntori ineyo ndikhale kulikuno ndiyabe ndi imeneyi nkumalizira kuti kodi zimene zikunenedwazi zichitika kumalawi kuno kunakakhala kuti politics ili ngati imene imakhalira maprofession ena kuti kaya ndikudokotala kaya ndiku audit kaya ndiku ku engineering kapena ndikuchani kumene kuja kumakhala ma ethics and ma standards ndipo umakhala kuti iweyo ndiwe profession wa field imeneyo ndipo umayenera ndithu kumatsatira zimene zimachitika mmenemo komano ku politics ku ine sindingatenge kuti ndi profession chifukwa chakuti kumakhala majerasi kwambiri majerasi wa amabwera chifukwa chakuti anthu amafuna kumapondana kumapita kutsogolo wina kumpondereza nzawo kuti apite patsogolo andale kumakhala competition unnecessary competition ndupemphera na malomba kuti nkhani imene imwe iyankhe mwamsangamsanga ndikukhulupirira zokuti mwina mawa tikhala ndi tasala ndi minute yokha timalize programu zikomo ndinene chonchi kuti mabero ambiri amene anthu ali nawo milandu imene akuyankha anthu apanopa muona kuti ku DPP ku ambiri amene anapangidwa target ndi boma ya Congress Party anali atsogoleri athu cholinga chake ndi chani nkhani yake omwe kuti kadzafika nthawi ngati zino anthu azidzanena kuti muli mabero nthumba koma tionetsetse milandu yake 5 years palibe munthu amene wamangidwa palibe munthu amene nkhanizo kumangoononga ndalama za boma kutenga wanthu kumapita nawo ku koti pa nkhani zoti zongowaganizira za ndale ndiye mwina mwake tichotse ndale kupita kutsogolo chachiwiri ndiyankhe kuti kodino zimene akunena president zitheka ndi zoona a president ananenanso mu speech yawo kuti you are dealing with a different president inuyo pano pa president amene abwera president uyu ngosiyana ndipo ineyo ndikufuna nditsimikize kwa Malawi ine ndagwira nawo a president kwambira for the past 4 years zaka 4 zapitazo ndi munthu wosinthika ndiye kaya iwe ndi wachipani kaya ndiwe na malomba kaya ndiwe ndani kaya unagwira ntchito kapena mathandizira president ukangoba ndalama ya boma ukangoti upange zinthu zosokoneza chuma cha boma ukangoti ukondere ukhale ndi tsankho mbomamu kapena iye upange zosokonekera ndithu upita ndithu umangidwa president wake amene ali panoyo Professor Akapita Mutharika ngosinthika iyeyo contract yake ili ndi contract ya Malawi osati contract ya ndale yayi si wa ndale pamene wali kumene kuja si za ndale yayi ndikutumikira Malawi ndipene choncho kuyankhula kwake ngosinthika ze inetu ndakuthokozani kwambiri mawu anomaliza 10 seconds ife tingofuna kuti Malawi akhulupirire president wawo amene amusankha chifukwa amusankha wokha Malawi kuchokera ku Nsanje ukafika ku Chitipa amukhulupirire ndipo ampatse mpata ampatse nthawi inde pali zofunika zambiri njala forex zonsezo anena kuti zitheka koma ngongofunika kukhala patience takuthokozani kwambiri ana malomba mawu anomaliza George Chaima ndikupasani 10 seconds yeniyeni pazomwe analankhula mtsogoleri wa dziko lino nthawi yatithereratu ine poyamba mawu anga akhale kwa president kuti akwaniritse chimene achilankhula ndipo kwa Malawi mawu anga ndi akuti tiyeni takhulupirire a president tione mmene ntchito imeneyi akhoza kugwirira ufuna kusintha zinthu mdziko zikomo kwambiri wanangwa 10 seconds yeniyeni ineyo ndingowafunira zabwino zonse Mutharika pamene akuyamba ntchito yawo yendesa dziko lino koma ndimwina ndingonenapo mawu amodzi oti Amalawi chimene amafuna ndi choti ngati tikupita kutsogolo tiyeni tizipita limodzi suti tonse tiyende pasi koma iyayi mastepe azioneka tonse tikusuntha ngati tikubwerera chifukwa cha zachuma tonse tiyime limodzi kupanda kutero ndiye kuti mafuno abwino adzaoneka kupanda phindu chabwino ndikuthokozeni nonse amene munatenga nawo gawo mu program yathu ya lero ya kulinji ya George Chaima Shadrack na Malomba wanangwa komanso atolankhani athu Jason komanso Wezi ine ndileya malekano tikumane mawa program ngati yomweyi ya kulinji mwakuma nonse Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji
kulijani kuliji tikudalira inu kuliji. tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.